kazan takte buksong tini borok ni riye sel solilainai khana gangkha theater raun chalongnai 16 jona tabo competition khaini rok batani rok 16 jona tongkho 16 jona ni bisingo 6 jona karainai tei 10 jona toroknai ke tini hingkangke to borok bisingo rosap mani practice khaimani abnorok no phunukliya engke je committee rok bo tini phunukliya khana joto naina muchungnai rok phaibedi borok ni participate khlainai ko je participate khlaimani naiphaidi rosap mani tini ke borok srwnglai tongo ke tini khana ni bagai preparation nai tongmani bo gan naiphaiki sagat Kari khaibai song mem Fulkumari Debrun. Resap the paki practice khaja paki. Hapenang. Bona te srap sa taw resas nai bana tawana di mem Romi Mora sing song. Kisah hai resap khanadla. Tawana di ang lefayana nini bagai ham jag mato boi o ani alti o ani nai thokti no ang pogmaya Pabok khana tabuk do music sara khana ke do music by sing khana lainai khana pai bukhar ko kulai khana ro bahing no khana do tabuk do norok kereng saijage se tabuk sok pai laimani 16 jana bisingo 6 jana karai laini tei 10 jana torok nai bahai bukha wana ni matong bahai rok bangnai silia ba boi kahma kereng ma gazamang ba wana ni matong kata bahai rok bangnai sia ba practice ingka ke norok bahai ke khlai nogo mobile lo naiwi no srenggo koi phrengnai rok bakari ba mobile lo nogai samung khana thoksa ke bono na salo koi gon torok practice khai 30 minit söngnai asara salsawa kisa srengjago ke ba oskol rok begenang ba kahang ke srengmaya kebung je sai khnar gada ani bo mangratna jamatia Kitisa kabang rok practice khai jamana nogo srengja rok bas karim kisa mis kanan rusamang tong nita kanan mang rusabun tong nita bono no je mama no ang kahang ke sai khana bo sanai nok norok ni para gagi biang kha ani para thaiplo kami biang sai do mo kila sai yang jompu kila bukhang sina sasung da phai nai kya jaga ni nama song babu song ke blogir payo ke ba phaya sigango galarawan pro phaibe kha nai phaibe ama sarai ganang ba phaimalia nai phayo hai pana tabang ni ke phaimalia pai lai lai ba tini ke nang sabai phai kya sar trok to be phaibo sab tu sar malia or ni committee nor na gari bai acha thang phai tuni rinya ne nahar phai men borong nahar phai na borong mang ke di borong macha nang ke borong or be sar borong na sar bai khana ni bagai je sab mani naro o gan ke norok niji da select khlai na ke borok de select khlai re जों बगिसा आं बगिसा select khai hang ke borok hang ke thongi to dalai tin khan khata abo khana ni bagai je sab man tang nang je sab mane abo hangkang ke nang select khai men da bolok select khlai re man da ang khai mani bo ke tawana dingke inke buskango niji select khlai da mar sab nai han nai ke borok select khlai re nai baba siya khota tikiman pare tikiman pare sajang nai khana koitawa program mangnai 9 rok de kanai sido siya kho khana unorok na hanai na kini nama babu song khana phanya da han sido siya kho phaibe me arong nai hana ka 9 trok su trok pa da phainai siya khota ta nang resap mani porewo kabang ma interview na jakha nini paran borok bonanya elakan borok bonanya bahai tam hun juisa jaigaro dang nin para basi lokurok joto no bahai bazarago thanga bahai belai khana thokai sabai bahai rong jaka hi manai to mani borok khana thokai mang sabai ta nin paran borok kebo nogo phaine utsahor re phai ane suba phai rang poisa je kunung tang phan bai kok bai je kuno okra rok phai mada malai phai bai sab malai phai mama ke tei gijani sini gija borok lokorok borok kisa suba phai bai rang ro ro lai ke tam sapai kaham ke rasa di he borok salai khana final lo kaham ke ka di hne sau
kuno kebeng mongrok te tong tire sapma jaga hai kuno jaga te phan kebeng mongrok te tong rang puisa digi phano kebeng jago kanmung sumung thangna phaina sori kosto aba hai rok kuno kebeng mongrok te tong kisa ba ngene kam biang te kebeng jak kisa kanmung sumung robo asuk boino bo soloma yarong geng ke botorong no kisa ta kokore ke khan tago te bogu song sung khana laine borok ni practice kaham no tikiya angke ba teini next year pa manai bisnai asuk pana je sakthar masuk sakthar nai khajin tago te bogu song khana mal laine khana bini gan khana nai te joto 16 jonan borok ni gan khana laine norok phaine khana musong ke khana mano kuno ticket nangya seat bo kobong mano borok no saos ir phadi ya bo khorok ma bai khlai chiri khok ma bai khlai borok no phan ra paikhenke borok bo phan manai onwagi tini baga sing laisine joto na hambai